Ta ke tu lo baka pa pita po. Kelati seru ke sepunui siwe. Tu telolo tu tari. Yuar tu lo bata tero depa ba. Kiye tala pa kenyo piwe temi mine. Kuku weni si kolo. Tu lo mubatula 11 voices ta sowe keluni lo. Tani ini berhu tinyam baka. Sopolo tatolo dekala mewe wapita puni lo. Tatolo ini uplawe pe kelati seruku sepunu dulu ko puni lo. Sopolo tuwe dagi koti tatolo la ame. Tapuita ro takuta la kete plato. Paganyo I kukuba kita la atulo we depa agi woni lo. Pagmalo ato baka tawe redo we I la la ini lo. Sopolo kweweda. Tutolo lo tutadege. Yuar tulu bata dro baba. Kaya tala paganyo piwe temi mine. Kuku aweni sikolo. Pala apita bakaro anyada weni. Kuku ta uti bakaro tanya ni. Do pala apita bakaro tani. Kuku ta mu lo tuloyo bakaro tani lo. So kumokwa patu sipo daga tulowe. Taklila asiplo pulo tilo se. Do tinya sowela ta ki sola aku baki weni dodani to atala ta klila atulo we apoko do ta ku giyala ahite we apoko ni lo awemi tulo ti ta klila agita blero I thwe kwa thwe we ni aweda kamula we ta tu ta pla ta mu ta bola agi ni lo tanake aweda mi tikana ku kwa thwe we si plo mi tulo we ta klila ati ba te plo ni Kukuba kita la ateri bani lo. Sopolo tuweda ta adoba ka patu sipo I. Di to gutolo pala. Pata huta gedo tamai. Logadi ta akli pa to. Ta la betulo la pata umu pu. Koplo pata hutero. Pata de ke po ar pa I. Kasat dewe ta la pagale koplo pa or pa ni lo. Pemi umu la ta elo da te pata. Luma thwe ta de bani. Pagataga bado ta abole la atagi pa logadi ta kubagi tala atagi tawaba atoni lo tanake pami umu matwe ta soshia tolo pwani khuta ta bayo atado matala agini pagkubagi ta mo chwe yo ta sogi sowani lo ta malo I uplaweda she pulo patu pata bakha tala widpa Kopula ta kukita asagto ke tuo we pa akuni lo ta ado baka ba pita poi hipo ta malula redo amani lo de omu ma thwe ta societa tolo rome asado kho asapo kusi we dala agindi I ta pitanya ata utani mita tilo mimita ata utani mita muro ta huta pulo di patu sipo huta ta klila age La getulo we ato pagro omu matwe ta societa tolo do hutala kashe pasu ta mutu yo de panelo soyota ata omu age la tamu she sedo the sikwiapu papla tawe dala khoplola soyota yu yo padowe yala ata omu pu de pu ko so ba blu ba pu ba so yi so wa we Pela mi ba kwa same ta kota ke akhala le ni lo la tini ba tini ta umu puni pukro uro ta panyola ta gama muta societa koplo pata uta ge do ta sote pha di to ta la puku ki ti pha kami we ta la lo ga do ta umu la ta soci pasio o ta tu ta pha go ni lo ta umu la apwe do ta soci ata umu ma thwe ta societa to lo ni Logadi ta puilo ta kli la ta kukita la ato alo ogo la apa plato kodka ta malu baka pa puita po gini lo ki tinya na pabata pita ma bo le de pa katodo saro kisiki sapo khosi weda pala puita ma oni kukuta na ta po do ata to no to ka lo di ta puilo ta kli o weda do ta kukita sagto to pata pita maro ta huta ge pa
odo awole sekonilo so ananido ama no sapira da umuwi phe mata sero ye sabuta tadrisita bune babla thaweda takabli gabla abole nilo la tani ba tani ta umu bune pakro patu patala pata huta ge re mi ge ame ge ke sone patala ma odpha bole nilo ta tinyana pa pata phita ma dpha bole ni logadi to do kho takha ta ma lo ba kha wa phita po ge do ta indu tin no chop pa lo pu ku ba ta lo pu phi lo odpha ni lo di pkwa gda ki ta ma lo ba kha wa phita po ge so mo pagati no omu ma thwe ta so shi ta to lo do tinyana pa pata uta ge pha bole di to pu ku ba gi tha gi ta wa la pata omu po go ni lo Simply banado malo no kwa wera the blessed voices ta so ye glio honi lo ta ka so we e mi masana tablo ne we ta su like share do subscribe ke pe comment pu ne he ko hi no ne ta ge ba kha do omu ma thwe ta so share ta to lo le gle di le do tinya na pa ne ta pi ta ma bo le ta pha le gle di le age ne de ke thi lo gro ta le ki de blog do monogutu lo ba da khila ashana sutha mo chu yo chobo ni de ke mo ywa so ge na de ke